Autoridade RAEOA hala'o inaugurasaun ba pré-eskolár rua iha postu administrativu Pante Makasar, suku Costa no suku Cunha. Ne'ebé delega husi Sekretáriu Edukasaun i Asuntu Sosiais, Señór Vincencio Kono. Intervensaun murak husi Diretór Edukasaun, Señór Vincencio Kono, katak atu muda ema ka muda mundu liuhusi edukasaun. Ama xefe suku, no kina livre maneu. Ama komandante OPS, no hakru'uk espesiál ba kompañia rua, ne'ebé mak ho sira-nia dedikasaun tomak proteje ona direitu estudante sira iha prosesu konstrusaun mudansas mundiál, atu muda ema, muda mundu, só presiza edukasaun. No husi fatin ida-ne'e, hato'o obrigadu wa'in, agradesimentu boot tebes ba inan-aman sira-nia dedikasaun, sira-nia kontribuisaun, ne'ebé mak ohin husi ita-nia ama xefe postu sita katak antes de tudo, sira halo provizóriu, maibé ida-ne'e hanesan dada atensaun governu nian atu tau matan ba ita-nia oan sira. Diretór Edukasaun Señór Vincencio Kono hateten katak, tantu governu anteriór hahú, maibé governu atuál agora tenke halo kontinua, ida-ne'e maka servisu hamutuk. Ohin ami haree. Ida ne'ebé mak hetan ona, ami haree tan ida ne'ebé maka ami haree, no ami lori ba ami-nia parte atu propoin ba parte rekursu umanu i finansas atu sukat. Ita-ninia kapasidade atu bele konstrui tan konstrusaun foun sira. Tuirmai, konta netik ha'u-nia esperiénsia tinan kotuk-kotuk liubá bainhira ami sei eskola, loos duni katak sira ne'ebé mak husi Nunuhenu atu hetan kastigu barak iha eskola, ne'e kolega sira husi ne'e. Maibé ohin loron hanesan fitun ida katak husi governu tantu anteriór sira hahú, atuál kontinua, i ba futuru ita hadi'a nafatin. Ida-ne'e mak ita-nia servisu hamutuk. Husi fatin ida-ne'e ha'u hakru'uk hodi husu perdaun ba koordenadór filiál ke sira ne'ebé mak foin lalais la hetan pose iha dia 28 de outubro de 2023, tanba iha suku Cunha hotu, ida iha Bilele, ida mak Lete Mafo. Tanba liafuan ida sei prega hela iha estatutu ida hateten katak paralelu. Ha'u mós sei buka tuir momentu ne'ebá, dokumentu ne'e atu paralelu tuir ida ne'ebé loos. Atu ita bele prenxe kritériu GALA ninian, Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu Akadémika, para sai loloos ona filiál, no ida-ne'e esforsu ida ne'ebé maka Diresaun da Edukasaun halo hamutuk ho komponente hotu, diresaun hotu ne'ebé mak tutela iha SREAS. La'ós ida-ne'e de'it, maibé kolega sira barak mós hirus tanbasá ami-nia naran koordenadór, maibé labele hetan pose. Presta ita-boot sira-nia momentu ida-ne'e atu hato'o la'ós perdaun mai ami, maibé pankadas de'it mai ami atu buka tuir no esforsu hamutuk atu sai filiál loloos. Se klase paralelu nafatin, ita nafatin sei buka nafatin meius. Por ezemplu, hanesan ESG Hau-Benu, ESG Puin-Benu, dan ESG Leo-Benu. Sira seidauk sai filiál loloos, tanba tenke preenxe kritériu sira iha GALA. Sira ita hanaran klase paralelu tanba distánsia dook, sira bele eskola de'it iha ne'ebá. Ida-ne'e mak ohin ha'u hakru'uk husi lori Diresaun da Edukasaun hato'o deskulpa, maibé lei maka tutela ona hanesan ne'e. Tuir tan mak eskola privada sira, estatutu ne'ebé mak la hanesan, ida estatutu públiku, ida estatutu privada, ne'e tau matan husi Fundasaun São Paulo, ne'ebé maka hamahon an iha dioseze ninia okos. Tanba ne'e, iha mós subvensaun sira ne'ebé mak governu tinan-tinan tau iha orsamentu atu tulun mós orsamentu ba iha ezekusaun Fundasaun São Paulo ninian. Ne'ebé, ne'e mós ita nafatin esforsu hodi buka tuir atu servisu hamutuk ho CONETIL. Koordenadór pré-eskolár Letmafa Nunu Henu husu ba governu sentrál liuliu ba governu autoridade atu nune'e toma atensaun ba eskola ida-ne'e. Liuhusi ne'e ami kolaborasaun husi komunidade liuliu Nunu Henu, Lalet, ne'e sira-nia kontribuisaun mak sira harii ne'e. To'o ohin loron, ita bele haree konstrusaun ida-ne'e, maibé ami difisil tebetebes kona-ba ita-nia oan sira, sira mai atu tuir prosesu aprendizajen liuliu ba EP sira. Ida-ne'e mak ha'u atu hakarak informa de'it, nune'e mós ami husu nafatin ba na'i-ulun sira ne'ebé mak ami respeitu iha ne'e. No xefe de suku Cunha, haree netik saida mak ita haree rasik iha ne'e. Ne'e tau iha ita-nia fuan, ita-nia ulun atu hanoin. Se kuandu iha buat ruma mak agora ita rona hela, ita-nia governu sei sira halo namanas iha parlamentu ne'ebá, bele mós temi netik ami-nia eskola oan ne'e. Ba ha'u-nia benvindu mak ne'e de'it. Obrigada. APB 23 Online News hodi ita bá rona hamutuk diretór kompañia Elucoet ho Leo Rota, ne'ebé relata sai kona-ba obra ne'ebé durante sira halo. Di'ak, iha ne'e ha'u hakarak hato'o asuntu rua de'it. Primeiru, ami-nia responsabilidade, i segundu, ami-nia agradesimentu. Primeiru, obra ne'ebé mak ami hala'o husi kompañia rua ne'e, Elucoet ho Leo Rota, kuaze dezeñu hanesan, iha sala aprendizajen rua, sala ba profesór sira ida, no sala kaza de bañu lima, inklui ho nia asesór sira hotu. I mós ba tanke bee nian, ne'ebé unit ida kada eskola. Husi kompañia Elucoet hala'o obra ne'e ho responsabilidade bazeia ba dezeñu ne'ebé iha, durante ne'e hala'o envolve mós komunidade iha aldeia Noenin, suku Cunha, liuliu iha bairru Nunhenu, ha'u rasik nu'udar kompañia, i mós kompañia Leorota, envolve mós komunidade iha prosesu konstrusaun obra sira ne'ebé mak hala'o. Di'ak, husi obra ne'e, husi Elukoet nian, ho fundus orsamentu 83.749,39. Leorota nian, totál orsamentu 79.541,16. Husi ida-ne'e, ami-nia knaar, ami hala'o ho responsabilidade, bazeia ba item-item sira ne'ebé mak iha BOQ ne'ebé planeia husi governu. Ho nune'e ami hala'o to'o remata, antes remata mós, ami mós hakne'ak didi'ak ho ha'u-nia kolega ekipa tékniku sira. Obrigadu ba kolega sira ne'ebé durante ne'e akompaña ami, hirus ami, maibé ba di'ak nian ba ita hotu. Dala ida tan mai ita basa liman ba ha'u-nia kolega sira. Sin, di'ak, tanba sá mak ha'u dehan hanesan ne'e, tanba ida-ne'e, ida-idak ho nia papél. Papél ami-nian, ami hala'o obra, papél ekipa tékniku sira-nian, hala'o sira-nia knaar, atu revista saida mak la di'ak, tenke hadi'a, bazeia ba BOQ ne'ebé iha, no tenke ser kualidade tanba ida-ne'e ita-nia obra hotu, ba ita-nia futuru. Ne'e, asuntu, liafuan ikus nian, kompañia rua ne'e hakarak hato'o obrigadu wa'in ba Governu Rejionál Oekusi ne'ebé kapasita ami ona liuhusi obra sira ne'ebé mak ami hala'o, ne'e hanesan baze fundamentu ida ba kompañia lokál sira hodi eziste no bele iha kapasidade atu nune'e sai hanesan parseiru dezenvolvimentu iha ita-nia rain, liuliu iha RAEOA nian. Ho nune'e dala ida tan, obrigadu wa'in i agradese liuhusi ita-boot sira-nia esforsu tomak, liuhusi ita-boot sira-nia apoiu tomak, ohin loron ami remata ami-nia obra sira ho kualidade bazeia ba inspesaun ne'ebé iha. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.